Pamiarsa, PT Angkasa Pura II nyokong penataan bandara internasional ngelintangin Keputusan Menteri Nomor 31 Tahun 2024 ngeninin penetapan Bandar Udara Internasional santukan sida nincapang sektor penerbangan nasional. Sokongan inucap kawedarang oleh Direktur Utama Angkasa Pura II Agus Wiyaldi. Direktur Utama Angkasa Pura II Agus Wiyaldi ngwedarang PT Angkasa Pura II, pengelola 20 bandara ring Indonesia, nyokong ring sajeroning penataan bandara olih Kementerian Perhubungan. Dane maosang 17 bandara sane katetapang olih Kementerian Perhubungan dados bandara internasional pacang dados hub utawi pengumpul penerbangan internasional. Selanturnyane, bandara-bandara internasional inucap terkoneksi jaringan penerbangan domestik sareng bandara-bandara sane lianan ring dalam negeri. Manut Agus, malarapan penataan sane kamargiang Kementerian Perhubungan inucap pacang sida sayan ngukuhang konektivitas penerbangan Indonesia. Dane ngwewehin Angkasa Pura II dados pengelola 20 bandara wantah ngulengang antuk nglimbakang rute penerbangan terintegrasi pantaraning rute internasional miwah rute domestik, anutin KM 31, 2024 saha ngutamayang aspek keselamatan, keamanan, pelayanan turmaning pemenuhan samian regulasi. Penataan bandara puniki mabuat pisan inggian rute penerbangan ring Indonesia sayan becik utawi tertata sane sida nyokong panglimbakan pariwisata domestik saha perekonomian nasional. Agus maosang, pepitu bandara Angkasa Pura II ngranjing ring daftar internasional, inggih punika Bandar Udara Sultan Iskandar Muda, Kuala Namu, Minangkabau, Sultan Syarif Kasim II, Soekarno-Hatta, Halim Perdana Kusuma, saha Bandar Udara Kertajati. Anutin ring pamargin inucap, Angkasa Pura II miwah maskapai maprakanti ring sajeroning nglimbakang rute penerbangan anutin Keputusan Menteri Nomor 31 Tahun 2024. Kantor Berita Antara nguningayang.